Hey, ¿qué pasa, chavales? Un placer de nuevo estar con todos vosotros. En el vídeo de hoy, como veis en el título, dando respuesta a los comentarios de PlayStation Pro. ¿Por qué? Porque este canal está hecho para que vosotros aprendáis y si hay un montón de gente que pone comentarios con más o menos sentido, bueno, pues lo normal es que lo discutamos o que lo hablemos más en profundidad, debido a que si nos quedamos con las primeras opiniones que vemos tanto en internet como en YouTube, la gente se puede llevar a error, ¿vale? Aquí tengo en mi móvil la lista de comentarios de este vídeo, que es muy larga, y vamos a seleccionar unos cuantos, que los iré poniendo por aquí, y vamos a ir comentándolos uno por uno. El primero, el chico o el señor Francisco Soberanis nos dice, o me dice: mal vídeo, solamente dices que nos lo obliga a comprar, pero ¿qué hostias estás diciendo? Sony tiene un marketing fraudulento porque no dice la verdad, solamente porque el producto es malo. ¿Tú quién te crees que se va a comprar una Slim o una Pro? Pues la misma gente que ya tiene una PS4 lo hace porque quiere una mejor. A estas alturas es muy bajo el porcentaje de gente que se comprará una consola de nueva generación. Lo manejas como una opinión más, pero fraudulenta. Esto no es un análisis empresarial. Vale, vamos a ver, Francisco. Te lo voy a explicar. El tema es el siguiente. Primero, tú calificas el vídeo de mal vídeo porque hablamos de que Sony pone en el mercado varios productos y que según tú hace un marketing fraudulento. Vale. Como profesor de marketing. ¿Qué es un marketing fraudulento? Marketing fraudulento es aquel que falta a la verdad, ¿de acuerdo? ¿Tú crees que si Sony PlayStation saca un producto a nivel mundial que pone en mercados como el de Estados Unidos, el cual está su principal competidor, si el marketing fuera fraudulento no hubiera sido denunciado por las principales autoridades de consumo y los usuarios lo hubieran hecho? ¿Tú lo crees? Porque esto pasó con el asunto de Volkswagen, en el cual las emisiones del coche, Volkswagen decía una cosa, luego la realidad era otra, y Estados Unidos puso cartas en el asunto. En este caso pasaría exactamente lo mismo, pero como el marketing de PlayStation es real porque lo que dicen es verdad, tú ahí no puedes decir que es marketing fraudulento. Otra cosa es que digas que a ti el producto no te gusta, que esto es respetable, pero que no digas que el marketing es fraudulento es faltar a la verdad, y como es faltar a la verdad te lo comento en este vídeo, ¿vale? Luego comentas que la gente que se compra esta consola es un actual poseedor de PS4. Vamos a ver. Esto es un comentario que os quiero decir a todos. Cuando tú tienes una PlayStation 4 o una Xbox One, tú tienes un tiempo de vida de la consola, el cual todavía no ha caducado, repito, no ha caducado. Tú tienes la capacidad de decisión si quieres seguir con esa consola o te quieres comprar una nueva mejor. Exactamente igual que yo. Yo tengo un iPhone 6, han sacado el iPhone 6S y han sacado el iPhone 7. Yo no me he comprado ni el iPhone 6S ni el iPhone 7 porque no veo que tenga prestaciones que me merezcan el cambio. Tú aquí dices que la PlayStation 4 está pensada para la gente que tiene la PlayStation, la 4 normal, pero si honestamente lo piensas, debes pensar, tú como consumidor debes estar formado para saber si realmente te interesa comprar un producto con ciertas mejoras técnicas, ¿de acuerdo? O no. Pero esto no es cuestión de echarle culpa a la marca puede sacar productos siempre y cuando la marca no mate a la anterior, porque la marca no te está quitando los juegos de PlayStation 4 del mercado porque no lo está tachando de una consola de nueva generación, ¿de acuerdo? Te lo está tachando de evolución de la consola, es algo que ya vimos en el vídeo anterior, ¿ok? Siguiente comentario. Aquí hay un chico, el cual se llama... Vamos a ver... Aquí se ve el punto de vista, el chico se llama Krishalit. Aquí se ve el punto de vista a favor de Sony, no del consumidor. Mal vídeo. ¿Por qué? ¿Por qué? O sea, ¿en YouTube solo tiene que haber canales que hablen desde el punto de vista del consumidor? Pues por eso yo tengo este canal. Porque en el fondo yo tengo que hablar desde el punto de vista empresarial, que es de lo que yo tengo conocimiento. Desde el marketing, desde el punto de vista de la empresa. Tú, Krishalit, me dices, no, este vídeo está mal porque no hablas a favor del consumidor ni desde el punto de vista del consumidor. ¿Perdona? Para eso tienes 20.000 canales en YouTube que hablan de esto y honestamente no lo hacen con toda la objetividad del mundo, sino todo lo contrario, son muy tendenciosos, buscan el sensacionalismo y al buscar el sensacionalismo ganan visitas. Cosa que yo por lo menos, como siempre os digo, en mi categoría dentro de YouTube, que es la de profesor que habla en términos personales, esto no es un personaje, no puedo faltar a la verdad. ¿Me puedo equivocar? Sí, pero faltar a la verdad no.
Cosa que otros, escudándose en personajes, diciendo que hacen humor, etcétera, etcétera, pueden decir cualquier chorrada y luego retractarse. ¿Vale? Siguiente. Un chico que me dice, si tú eres profesor de marketing, yo soy Napoleón. Querido Napoleón Bonaparte, es un honor hablar con usted. Gracias por dedicarme unos minutos para escribir su comentario. Sé que usted es una persona muy ocupada y que esto de internet ni le va ni le viene. Le deseo suerte en su Francia natal y que siga siendo un ejemplo de estratega a nivel militar. Mira, me ha rimado y todo. Un saludo de un humilde profesor de marketing que solo trata de informar por internet. Enviar. Otro chico, que se llama KL24NTR, me dice, tus puntos no salvan la enorme cantidad de contras que tiene esta consola, simplemente te quedas a medias. Vamos a ver, mis puntos son desde el punto de vista del marketing. La calidad del producto, la cual juzgáis vosotros por vídeos que veis en YouTube y fotos que aparecen en internet, no porque ninguno de vosotros haya cogido la consola, la haya probado, o porque haya probado los comentarios, o haya demostrado los comentarios que se han visto, ¿de acuerdo? Todo eso tienes que tenerlo muy en cuenta. ¿Por qué? Porque tú, al decir que mis puntos no salvan la cantidad de efectos de la consola, tú te has parado a pensar si la consola es buena o es mala. Te voy a dejar aquí un vídeo de un chico. Mientras yo hablo lo iremos viendo. Y luego pondré la descripción para que lo veáis entero. Un chico el cual se ha comprado esta consola, la ha puesto a funcionar durante más de 5 horas, jugando, descargando, reescalando a 4K, y la consola no se calienta, la consola no se cuelga, la consola no tiene errores de la muerte, la consola es una consola normal, ¿de acuerdo? Y este chico en este vídeo, que él como tiene pocos seguidores, le sigue poca gente lo ve. En cambio, los grandes, que dicen que las consolas se cuelgan, se sobrecalientan, etcétera, etcétera, lo hacen simple y llanamente para ganar visitas. Y lo digo así de claro, porque en este vídeo se ve claramente que la consola no se sobrecalienta. Otra cosa es que tú la metas en un cajón, pero eso es como cualquier cosa. Si lo metes entre 4 paredes, no respira. Y al no respirar se puede sobrecalentar. ¿De acuerdo? Por último, aquí hay un chico que me dice... Aquí estamos ante la nueva generación de borrego, el consumidor sumiso, y además va de listo. Vamos a ver. José Garrido, que te tengo aquí. Ya te contesté, pero te lo voy a decir en este vídeo. Cuando tú catalogas a alguien de que va de listo, por lo menos no vayas de listo tú también. Porque claro, tú catalogas a alguien que va de listo cuando al que va de listo le estás diciendo que yo soy un consumidor sumiso. No, yo soy un consumidor informado. Y al informarte y al tener información puedes tomar decisiones, tanto de compra, ¿de acuerdo?, como de descarte. Y en este caso, yo lo que hago es informar con pruebas. Acabáis de ver un vídeo e informar con datos. ¿Por qué? Porque tanta gente que dice la PlayStation Pro está siendo un fracaso de ventas, pues no será en el Reino Unido, que está creciendo como la espuma, no será en Estados Unidos, que está vendiendo más que la anterior, no será en el resto del mundo, será en algún artículo que le interesa decir que esta consola está cada vez vendiendo menos, pero es mentira, ¿entiendes? Entonces, yo lo único que os puedo decir es, honestamente, después de todos estos comentarios, que no paréis de decir tonterías, ¿vale?
No paréis, porque contra más tonterías digáis aquí, más visitas tengo yo y luego más comentarios. Pero por lo menos os vais con la información de primera mano. Y la contrastáis con todos estos canales. Que os acabo de demostrar en un vídeo cómo esto funciona correctamente. Ahora me diréis, hay 40 vídeos que demuestran lo contrario. ¿De quién? ¿De gente que se gana la vida en YouTube? ¿De gente que quiere hablar mal del producto para tener más visitas? El que no gana nada con esto soy yo. Que yo lo único que hago es hablar del producto desde un punto de vista empresarial y objetivo. Es un producto de una calidad superior a los dos anteriores, la PlayStation regular y la Slim, porque tiene mejores características técnicas. Es un producto que cumple todos los estándares del mercado en cuanto al marketing y a la publicidad, porque si no ya estaría denunciado. Es un producto que tiene buenas ventas por mucho que la gente diga que no las tiene. Y es un producto que no viene a ser una nueva generación, sino una evolución para que marketing de PlayStation, como he dicho en vídeos anteriores, os dé la posibilidad de comprar un producto de un nivel superior en cuanto a prestaciones. ¿De acuerdo? Para el próximo vídeo, los que os habéis quedado hasta el final, hablaremos del tema de los precios, la fluctuación de los precios, que es un tema muy demandado en el canal después del directo que hice el otro día. Para cualquier cosa me podéis enviar un mensaje por Twitter en @elprofesorgamer o en el hashtag YouTube elprofesorgamer. Yo sin más me despido y hasta la próxima. He sacado el iPhone 7. Yo no me he comprado ni el iPhone 6S ni el iPhone 7 porque no veo que tenga prestaciones que me merezcan el cambio. Tú aquí dices que la PlayStation 4 está pensada para la gente que tiene la PlayStation, la 4 normal, pero si honestamente lo piensas, debes pensar, tú como consumidor debes estar formado para saber si realmente te interesa comprar un producto con ciertas mejoras técnicas, ¿de acuerdo? O no. Pero esto no es cuestión de echarle culpa a la marca puede sacar productos siempre y cuando la marca no mate a la anterior, porque la marca no te está quitando los juegos de PlayStation 4 del mercado porque no lo está tachando de una consola de nueva generación, ¿de acuerdo? Te lo está tachando de evolución de la consola, es algo que ya vimos en el vídeo anterior, ¿ok? Siguiente comentario. Aquí hay un chico, el cual se llama... Vamos a ver... Aquí se ve el punto de vista, el chico se llama Krishalit. Aquí se ve el punto de vista a favor de Sony, no del consumidor. Mal vídeo. ¿Por qué? ¿Por qué? O sea, ¿en YouTube solo tiene que haber canales que hablen desde el punto de vista del consumidor? Pues por eso yo tengo este canal. Porque en el fondo yo tengo que hablar desde el punto de vista empresarial, que es de lo que yo tengo conocimiento. Desde el marketing, desde el punto de vista de la empresa. Tú, Krishalit, me dices, no, este vídeo está mal porque no hablas a favor del consumidor ni desde el punto de vista del consumidor. ¿Perdona? Para eso tienes 20.000 canales en YouTube que hablan de esto y honestamente no lo hacen con toda la objetividad del mundo, sino todo lo contrario, son muy tendenciosos, buscan el sensacionalismo y al buscar el sensacionalismo ganan visitas. Cosa que yo por lo menos, como siempre os digo, en mi categoría dentro de YouTube, que es la de profesor que habla en términos personales, esto no es un personaje, no puedo faltar a la verdad. ¿Me puedo equivocar? Sí, pero faltar a la verdad no. Cosa que otros, escudándose en personajes, diciendo que hacen humor, etcétera, etcétera, pueden decir cualquier chorrada y luego retractarse. ¿Vale? Siguiente. Un chico que me dice, si tú eres profesor de marketing, yo soy Napoleón. Querido Napoleón Bonaparte, es un honor hablar con usted. Gracias por dedicarme unos minutos para escribir su comentario. Sé que usted es una persona muy ocupada y que esto... ¡Hey! ¿Qué pasa, chavales? Un placer de nuevo estar con todos vosotros. En el vídeo de hoy, como veis en el título, dando respuesta a los comentarios de PlayStation Pro. ¿Por qué? Porque este canal está hecho para que vosotros aprendáis y si hay un montón de gente que pone comentarios con más o menos sentido, bueno, pues lo normal es que lo discutamos o que lo hablemos más en profundidad, debido a que si nos quedamos con las primeras opiniones que vemos tanto en internet como en YouTube, la gente se puede llevar a error, ¿vale? Aquí tengo en mi móvil la lista de comentarios de este vídeo, que es muy larga,
Y vamos a seleccionar unos cuantos, que los iré poniendo por aquí, y vamos a ir comentándolos uno por uno. El primero, el chico o el señor Francisco Soberanis nos dice, o me dice: mal vídeo, solamente dices que nos lo obliga a comprar, pero ¿qué hostias estás diciendo? Sony tiene un marketing fraudulento porque no dice la verdad, solamente porque el producto es malo. ¿Tú quién te crees que se va a comprar una Slim o una Pro? Pues la misma gente que ya tiene una PS4 lo hace porque quiere una mejor. A estas alturas es muy bajo el porcentaje de gente que se comprará una consola de nueva generación. Lo manejas como una opinión más, pero fraudulenta. Esto no es un análisis empresarial. Vale, vamos a ver, Francisco. Te lo voy a explicar. El tema es el siguiente. Primero, tú calificas el vídeo de mal vídeo porque hablamos de que Sony pone en el mercado varios productos y que según tú hace un marketing fraudulento. Vale. De internet ni le va ni le viene. Le deseo suerte en su Francia natal y que siga siendo un ejemplo de estratega a nivel militar. Mira, me ha rimado y todo. Un saludo de un humilde profesor de marketing que solo trata de informar por internet. Enviar. Otro chico que se llama KL24NTR me dice: tus puntos no salvan la enorme cantidad de contras que tiene esta consola, simplemente te quedas a medias. Vamos a ver. Mis puntos son desde el punto de vista del marketing. La calidad del producto, la cual juzgáis vosotros por vídeos que veis en YouTube y fotos que aparecen en internet, no porque ninguno de vosotros haya cogido la consola, la haya probado, o porque como profesor de marketing. ¿Qué es un marketing fraudulento? Marketing fraudulento es aquel que falta a la verdad, ¿de acuerdo? ¿Tú crees que si Sony PlayStation saca un producto a nivel mundial, que pone en mercados como el de Estados Unidos, el cual está su principal competidor, si el marketing fuera fraudulento no hubiera sido denunciado por las principales autoridades de consumo y los usuarios lo hubieran hecho? ¿Tú lo crees? Porque esto pasó con el asunto de Volkswagen, en el cual las emisiones del coche, Volkswagen decía una cosa, luego la realidad era otra, y Estados Unidos puso cartas en el asunto. En este caso pasaría exactamente lo mismo, pero como el marketing de PlayStation es real porque lo que dicen es verdad, tú ahí no puedes decir que es marketing fraudulento. Otra cosa es que digas que a ti el producto no te gusta, que esto es respetable, pero que no digas que el marketing es fraudulento es faltar a la verdad, y como es faltar a la verdad te lo comento en este vídeo, ¿vale? Luego comentas que la gente que se compra esta consola es un actual poseedor de PS4. Vamos a ver. Esto es un comentario que os quiero decir a todos. Cuando tú tienes una PlayStation 4 o una Xbox One, tú tienes un tiempo de vida de la consola, el cual todavía no ha caducado, repito, no ha caducado. Tú tienes la capacidad de decisión si quieres seguir con esa consola o te quieres comprar una nueva mejor. Exactamente igual que yo. Yo tengo un iPhone 6, han sacado el iPhone 6S y han